Salve família! Kel é Osmar ku un MC Modi ki nhos sta família? Antes di nu kumesa nu skrebe na kanal, kumenta, partilha, ativa sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki N posta vídiu na kanal família. Oji nu sta fala sobri festival di pexi i PCC sobri kel kriansa kantu ki oja PCC ki imusiona i oji nu sta aborda kel kes fatu la ok família. Sima bu sabe, Festival di Pexi kontise la na Tarrafal, bu sa intende? Santiago Norte, sima un festival txeu inportanti lokal, tevi leba txeu pesoas i txeu pesoas di praia pa ba pristija kel Festival di Pexi i disfruta un poku di morabeza di Tarrafal, bu sa intende? PCC faze un show dentu dentu di Tarrafal, poi txuba ta txobe familia. PCC toma feti pregu pregu. Pregu pregu kanta txuba ta txobe ma ki po txuba ta txobe PCC PCC po txuba ta txobe dentu tarafal kantu ke dixi di palke e odja un kriansa imusiona ku PCC i ku musika ki PCC ta stadu ta trazi isu e mutu inportanti odja kriansas ta odja bu trabadju ta da valor a bu trabadju i tene komu un riferensia. É kela ki nos rapaz ten ki traze un múzika más konsistenti, más voltadu pa kriansa, un múzika ménus palavron, un múzika ki ten algu agrega pa nos kriansa, bu sa intende? É kela ki é inportanti. Óki ki pun MC ta kritika alguns artista, óki ta fala palavron na múzika ka pamodi kiston di nada, bu intende? É Kiston pa nu tenta iduka nos kriansa, pamodi nos kriansa oji en dia sta konsumi txeu múzika i txeu kuza ki ses ídulu ta faze, ki es ta konsumi. Nton, é bon bu kanta un múzika ki ta toka pa tudu, ki ta toka na tudu kantu, na tudu kaza. É kela ki rapaz ten stadu ta gosta ta trabadja, kela é inportanti. Trabadja nos imaji, trabadja nos múzika, komu nhas kriansa ta resebe-l ku brasu abertu, un múzika ki ta agrega-s un kuzas inportanti. É kela ki kada bes undi ki nhos bai, kes kriansa, kes adultu, tudu ta konsumi nhos múzika, ta grita ku nhos, ta. Aplaudi pa nhos trabadju kela ki é mas inportanti ki artista ta fazi ok bu sai ma gosi monti mininu monti algen é mas na musika ki ta konsumi txeu kuza nton é la ki nu ten ki ta tenta odja kel pontu la nton pcc da granda xou na tarrafal i kontisi monti kuza na kel festival di pexi la ntende alen di txuba ki txobi e es manda para festival di pexi o keli ka ten lojika o tera txokoti é si familia bo modi ki Ta manda para festival di pexi Ago keli é xuxadera Nhu dexa gentis ta fista mo Ago nos tera gentis ka te ka te karola ta bati di karola Tudu ta tudu mal familia Nada ka sta dretu na kel tera Kuse ki nu ta fazi nada fazi nu ka ten É so pa lamenta É nois familia Tamo juntu keli é nhos manu pa nha vizinhu Pika dus pika kenha ka kre ki si ritira Tamo junto é nois bless Txuba txobi dentu tarrafal.